Dami ni di batana sumurun sian saluhut roha imana mangaramo di hati-hati do pikiran munang di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita naudi nagabihatan di batari kita ima natar surat di buku 1 Korintus 15 ayat 51 ayat 50 songono mahatani di bata odona hudok disi aliak kadongan dan tarbahin sibuk dohot mudar manian harajau di bata jalanan tartian na olo busuk atau tongoning hahomi odona hudok tuhamu dan nasaluhut hita modding alai saluhut do hita bawonan topu di bagasan sakidok mata di pakuling ni saruni na para pudi ay makuling masarune gabihi hima akan namati tuhatotong los bawon nama angku hitang ay ikon hatotongon do nama nuluk na ulo busukom jala hanguluan na manotong do man nuluk na ulo matiom alay nung disulukon hatotongon ni na ulo busukon jala disulukon hanguluan na manotong ina ulo matiom disi maju penghata natar surati nunga terbudu kamatian nunga suluk hamonangan jo hamatian di dia hamonangan mi jo hamatian di dia sorok mi alai dosa do sorok ni hamatian jalapati kido guku ni dosa alai mau lihat tema di bata napa mau nak kita markite ite tuata Yesus Kristus ope hamu akadongakku na hina holongan marsi hoho jala sumububu mahamu jala dalam sumurung matotong di bagasan ulang ni Tuhan ni ai di boto hamu do dang makopo halo jauh munang di bagasan Tuhani ima sahana dia makadonga saha porsiam di bagasan Yesus Kristus adong basa da barita na mardonga puda di sada luat sada keluarga ia keluarga namorado aledang adong dope ianak konna ale terbarita do keluarga namoraon ima di kuari di hutai sikotil monis alania ala ni hulitna tungso tartodong doha hulitna bila perlu batu ibe nang di poros do ima ala ni hulitna alai kurang artana pola do piga mobil na jabuna do bidang tanona imala ni hamoronna ale dangarong anak konna nunga sudinya keluarga si solot nama do asa mengadopsi nasida alai anggo keluarga mando dangolo sai ima maretong eto hulit maningong marupani iya keluarga somoni ma pangalahona ala ni hulina jala na pait sa di parwaw na kajolma kadonganan akka tetanggana nung ngiri sa hira na pugus mabirengon amatay do inatay molo di pesta inatay do amatay sa ibud do palastik sa di palastik do kindado jagal babila perlu asa gui lopan opatari tuluari sa di do dipikiri unang na mga lopa niyan baka jujuk ma rupani nasida mga lupa sa iyo patari asa menghimat asa gudang artana ape di sadatiki dangkuk dobe umurnya matay ono pulu moding mamatay comoni mamusinang inatay moding ma alay los dinamodingi di bae ma keluarga ma ima akasi sorona margodangi bagi-bagi martai iba margodangi di si iba kangkina ape di mangulu suya dirubi suya ulo mangurubi alai gebe no mate ya kangkine ma merbagi akartane ba somonima rupane ternyata nung modik tu sanung ribu mananga apalah holan bejuna nabi nakene ma ape suina makulina jala dangadong corma na makalomo na kuliya pinagkalomo ala ni hunit na abe nung mate dang marlapat kape so marlapatan so adong utung na
di halujaw na saliling na nabapungo-pungo ni siya-siya. Mago po. Anan hindi magkano nga sa hapor siya, araw na yung dohonon ni baritay. Adong piga-piga point na itay-dahi, hobartu turpukong. Di ba ka sa turputahom sa sitong na nanyalupan ni si Paulus ima ados sa dapuda haliluon. Namadok na so adok kahiyon siya nakanamati. Ngirido. Pude. Alay ni bidu sa pilimaw di patolokas si Paulus do namadok. Tutu si tutu na adon do kahiyon siya namati. Jala iro na pinatolokas ni Ibana di bagasan turputahom. Ansa di patorang Ibana imahat tutuon ni hayo ni Tuhan Yesus marhitima di patorang saada panidangiyong ima nuaing taida di bagasan turputon ipolana asa ipolay ima ni do nakangani gabe makupolo hapor siya nami do camita nami rumar do ngodang hehe Yesus siya namati ido ujahan ni hapor siya ni jala magupolo hita gabe song Kristen molo tang hehe Yesus siya namati. Di kuari Apostol Paulus do di baga sa tupukon ima song harajaw ni dibata harajaw na solo salpui harajaw na badia harajaw na manotong na so olo salpu dang song karajaw na dipurtibiyon na olo salpu dan songon arta na dipurtibi na king na olo salpu alay arta banwa gijang harta na manotong na so olo suda jalan na so sumurut dang gabitasikon dang olo busu alay isi mana anak kagani ima hay baruon di bagasan hahiyon na napadua kon nakaintay di bagasan truputon di kuari Apostol Paulus do ima taringot tu hahiyoni do hamatiani hahomion do di bana manani do rahasia na so sangamati di haron ni Tuhan Yesus bu kuari may ima songon rahasia hahomion taringot tu akka na mangulo do pe di haron ni Yesus na padua diam buil tapatudu si disada Tesalonika pa sa pupiting tuak kasongoni ikotong do masa porsi say baruang. Pay borni di batama akka na bangulido pi. Ubon na mana sida asa unang marbakko songon na olo busuki. Unang marbakko songon daging. Alay na olo salpui i mana kaningani alay gabi marbakko na manotong. Marbakko na songon na hot. Na solo busuk ima ubon na tupamatang ni jol ay di haroro na yun. Namangiho na nang dohonon ito puton imat nunga ditadukon debata ditadukon hamatiani ido benok jo hamatian di dia sorok mi di dia hamonangan mi jo hamatian di dia sorok mi nunga tarbudu hamatian nunga suluk hamonangan nunga tadu hamatian dung masa ima proses na normal tu jolmai ima mate alai hehe domuse bahkan di baru isi dora berengot tanah kaingani dinai pe barunai solukma dia main di soluk koma i masau ma naso olo busuk sumolukon naso olo busuki na olo mate sumolukon naso olo mate sau ma patar hamonangan Yesus idok main nunga di bodut hamonangan ni Yesus hamatiani nunga di bodut be dangan be hamonangan ni hamatian nunga mago sorok ne nunga mate sorok ni hamatiani molo taingot soropi ahadu ima sorop napatanna bisa neng molo tiki diharap dari nuan ni babanang dal daging niba ala tinggal sorok ne terbongkak do matai terbongkak do pamatai sakatinna lapatanna tinggal masoropi di daging tong ala ni sorok ne do gabi beracun gabi mate gabi hacip somoni ma didok nakangani nunga tinggal soropi nunga di sorok hamati di Tuhan Yesus nunga ditinggal di sorok nai di Tuhan Yesus jalan nunga mago alani hayam ni nunga mago meracun nai dang mergugu bi asa hamati ani suarong bi lapatan ni na sumergugu nameng dia kana porsia dang adong bi sorok na dang adong bi senjata na dang terbaik sabi maralo lumobi ma dang terbaik nabi monang alanya nunga di baujung di batai hidup ben natalo nakani ani dang marwa sabi dosai dang marwa sabi hamatiani dang adong bi hamat hagugon jo hamatiani dia sormi jo hamatiani dia hamonangan bi habis di tamarupani nunga mati nunga telu ido sitio potta na parpuri halin
di paingo ma ima di ayat 57 na bulan mau lihat ma di bata napa mo nakita marhiti itu kata Yesus Kristus ikumadok mau lihat itu kita di so mararakan ni berengota gak bisa dadalata dangalani ku udo alani dirita ubana bui kita macalo hamonangani alai asini rohani di bata molo dido di sini kengani asini rohani do basa-basa deh idu benai kumadok mau lihat itu di bata mo do asang di bata idu hamonangata basa-basa na ima badan nanilun di bata sola gratia sola fide sola scrittura basa-basa imana kunganim na madok tuita alani di bata naolo mamelihon dirina gabe par sidotita di hamonangan namanotto alani dia makadong saha porsyam tung di ayat 50 loma sada nubagas berengotan oppe hamo akadong aku na hinakulungan marsi hoho jala sumuang jala lam sumurung ma totong di bagasan ulon itu kan ay di boto hamuno dang magopo halo jamunai di bagasan Tuhan ini. Karena itu saudara-saudaraku yang kau kasih, berdiri teguh, jangan goyah dan giat selalu dalam pekerjaan Tuhan sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan jerih payahmu tidak sia-sia. Tung masih teguh. Adong nang bingot tadi di paingot trupukot dia sikap tak mulut tak. Rakdo di bata di bagasan harjan di bata bagaimana sikap kita akan membangun iman akan lomo sakat dalam di bata jangan goyah inna akan teguh setia marsihot halak na teguh halak na setia na marsihot tidak luyo alai di bagasan semangat di bana ikon hot ditiup Tuhan Yesus manang tuye bimana mengalahkan asa yuk jangan goyah so mau bawa jangan pimplan mau duduk jangan pimplan unang be saya mamering tu pudi unang be saya mamering tu akka tahi dakan gimana kaya ngani tu holan na saya pimplan na saya ragu-ragu alaya merokun ikon lam sumur mam giatlah dalam Tuhan lam sumurung ikon giat kita unang masongon amat ta nah ngora nakay nga ni dah ngaduk kesurungan na api anong ngartana dah ngaduk kesurungan na api anong kesempatan di mana tetapi dia adalah iman aking dan olo di bagasan ulah ni Tuhan ni alay di dok dang magopo ulah mune ciri payahan tidak akan sia-sia dang magopo asa di bagasan ngulut tope naga bisa ada suku-suku doi. Kenapa begitu banyak orang tidak serius dan tidak mau benar-benar sebagai pelayan, sebagai persekutuan dengan Tuhan puasa? Karena berbeda, ala gura kala berpikir menganggap bahwa pola dunia ini tidak ada kepastian. Mereka merasa berpikir secara kedagingan. Lu janaya mengeluar tol ng utong lu na konturye. Lu janaya babungkung, lu janaya marsikola. Ketika dia berpikir secara kedunia, kedagingan sehingga dia tidak teguh dan tidak giat dan masih kokot ibana alai gabe berpikir songo pertibiot ibana merasa sia-sia apalagi noengon gudak kalak na setengah hati mendua hati dan pos rohana digadaikan haporsion dan tikos ibana mangululun ala hidup si Yohanes di bangku betulu ayat 10 nomi ala dangol si siluk karena kamu setengah-setengah hati tidak panas tidak dingin engkau akan saya muntahkan di utahun di batang imanguru ni hanak nomor 2 setengah hati atau di bagas 1 ton na ingarabi apalagi di minggu ujung tahun peruriaono di ujung tahun di parningotan namor di obohama hita ima sikap ta membangun persekutuan kita dengan Tuhan ala nunga diletu hita hai baru nunga ditaruh kematian nuain di dok mato asa marsi kokot asa sumu berubah lam sumurung lam tidak yang jeri payah kita tidak sia-sia tetapi kita akan semakin
dia manakengani lam tabu mah hitara do di batang atong marhite turpuk jamita sadarium lau paingotok kita me di parningotan sadarium di parningotan dinamodik ikku gabilang gugu do hita manosoi makka nguluhun hamonangon nabi nabi saw ni Jesus manosoi anak asaulo pasahat nguluna diri na keluargana masih hohot jala tayngoma lam sumur mahita di bagasan ulau ni Tuhan dang magopo ana taule dia depan di bata Tuhan akan memperhitungkan kita di hadapannya karena kita lah takut akan Tuhan di ulau lomorana amin mulia tema Tuhan dihu Allah di bengot Tuhan marhiti hatam nabadi amin.